hkawm ai mungga hpe, hpung up sara, Chyinghtawan Zau Nau kaw na htawn shalai na re, dai hpang matut manoi, anhte shaning galai a shawng nnan bat shawng nnan a shani re majaw, anhte poi daw Madu a shana shat sha ku nga hte maren, hpung up sara kaw na matut nna, matut manoi woi awn mat wa na re. Sara hpe ndai hkying ten hta, ahkying ten jaw sai hku re law. Yawng hkra hpe chyeju hte hpring ai shaning ningnan rai u ga, ngu shakram ai hku re. Happy New Year. Jang mi grai shakram sai i, ya gaw anhte myit masin hta i, shaning ningnan hta Karai Kasang ngai hpe hpa baw wa mi ningnan tai shangun na kun ngu ai myit machyu chyung let i, mungga hta ahkying aten hkam la lam hpe i galaw ga, shawng nnan shachyen shaga ai lam hpe galaw na, nang gaw Michigan kaw gaw, anhte laika galaw ni gaw Grand Rapids gaw ndai gaw Zondervan Publisher i, grai hkrak ai, anhte hti laika ni grai law hkra ndai myu kaw na dip shapru hkrai hti ai rai nga, ndai gaw Baker ni, ya she du ga hku rai nga ai majaw, ya hpawt ni gaw sumla kayat la na matu tsun sai. Nang gaw du ai hte i, nawku hpung mung yu yang asan re hku re, nawku jawng mung grai pyaw ai, ni, mana sa du yu, nang kaw mung sa du yu re. Jang nanhte hpung masha ni mung hkam kaja hte i, grai tsawm ai hpe mu lu ai hku re. Jang manam hkalum ai lam mung ngai yu yang, tsun hpa lam n nga ya, nta manam ai mung hpung ningbaw, nta nnan kaw she bai rai rai jang, grai pyaw hku re, chyeju dum ai, saw shaga ai anhte nawku hpung hpe woi awn ai magam gun manang ni hpe mung chyeju dum ai hta, ndai gaw Karai Kasang shabyin ai lam i, ahkying aten hkrak re gaw anhte rau sha kadawn sum ai lam re. Ngai gaw shaga mying Zau Naw nga, htinggaw mying gaw Chyinghtawan, amyu gaw Zi Lahpai re hku re nga. Jang daw ang ai hku, hkau ang yang hkau i, kashu kahkri i, shachyen shaga lam rit ngu, jang hku hkau ni gaw Chyingchying nga ra nga. Dai gaw moi kaji kaw na nye na ndai music mying re hku, dai na sara Chyingchying nga wa hku re. Ngai gaw ya marip kasha Hpau Chye Hkawn Seng Bu ngu hpe la ai. Pyin U Lin kaw na, ya jang an lahkawng, Karai Kasang a chyeju majaw shadang sha lahkawng, ya January last week kaw langai bai, ya chyeju hkum rai hkam la lu na re. Ya yang e gaw, ndai Texas Fort Worth kaw jawng lung ai. Texas Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw mung, karum ai hku na buga hpung hta e shang lawm ai hku re. Bungli madung gaw, Jinghpaw Wunpawng Chyum Dak Kasu Nawng Nang kaw, sharin sara galaw hku rai nga. Hta, lai wa sai teng gaw, Nchyang gaw buga hkalup hpung kaw hpung magam gun ai, dai kaw na Chyum Jawng de bai ra nga na jaw re gaw, anhte hpung jat ai aten re hku re. Jang ngai gaw ya ndai gaw, nawku daw jau hte seng ai hpe madung da na hkaja hku re. Majaw dai na de, jahkring nawku hpawng ngut na, lusha sha ngut na wa na, anhte nawku daw jau hte seng na nau madat ga shi ni, n chye shi ni, ngai gaw Karai Kasang hpe gara hku tengman ai hku nawku nga kun ngu. Shi gaw ndai music sharin na n re, Chyum laika hta mahta na anhte ndai biblical worship ngu i, Chyum masa hta mahta ai nawku daw jau lam hpe chye na na, chye na myit ung ang ai ni mung mai san ai, ga shadawn na nawku jawng ndai hpa majaw ning rai masen ai ta sara e ngu. Ndai ni gaw anhte hkaja ni ndai ya hpa majaw ning rai masen da ngu gaw yu hte, anhte laika hti da jang chye hku rai nga ai, dai kaw na hkawt mai san hkat ai hku rai nga i, dai hpe, dai na de galaw na re. Jang ndai gaw i, ramma ni nkau kaji ni mungga tsun mat jang, hpa baw tsun ai kun ngu nkau gaw, nbaw ga, 70% ram gaw n lu masai, 30% ram gaw chyeju chye na ni matu ngai dai gaw PowerPoint galaw slides gaw i hkan nang yu rai na, hpa tsun nga ngu hpe chye na na matu shanhte hpe madung da hku re. Jang anhte shaning ningnan hta palawng ningnan galai hpun saga. Kasa Pawlu gaw Ehpesu kaw nga hpung masha ni hpe i shagun ai laika kaw i, ndai ningnan hpe galai na matu tsun ai. Hpa majaw nga jang, dai hpung masha ni law law wa mi dingsa n ja rai taw nga. Nga jang, hkra hku byin a i nga jang, dingsa n ja ngu hte gaw, kadai hpe n tsun ra, tinang hkum tinang ai mung, kai ya nye madu jan gaw, na na gaw, hkawm shagu kumhpa grai lu wa, palawng ni, labu ni, ya mung dingngu yang, kumhpa lu magang sai, du ai hte sa jahkrum ai wa palawng ndai gaw, shana yup labu yawng nga shara nga, ya, mi kaw na pyi n la sang rai saga ngu, yawng gun ai re wa he. Nga jang ya, mari ya mung, ya, shaning nnan gaw yang e bu nga ai, i tsun ai, nnan re. Mani sha sa mari la ndai, outlet mall kaw na. Rai jang, nta tu wa, rai jang, na na gaw yawng hpring wa nga le, shara pyi n nga wa nga, anu ni a matu, nga jang, ngai mung bai, na na ura palawng ni gaw, dai rai nga, rai jang e, hpa baw hpe myit dum ai i nga jang, anhte wa kabai n hkraw palawng ni rai nga i, num ni tsam gaw i, hpun na hpang n nga sai law, yang e, naw htet yu ga, Myen mung de, hpun na hpang n nga gaw n jaw sai, she ting kren rai timung, kabai gaw kun ngu yang, kabai man n ja i. Nye kasa, nta kaw nga sha ngai dum dum rai, ji e palawng hkrai hpun ai. Tsa de na na palawng gaw, pinsin jaw kau yang n mai. Ndai hkrai hpun pyaw anya re she rang, ndai hpun jang hte htep nga nga, ji ting n kabai hkraw. Ya majaw an la gaw, na hku di, na hku, tsun ai hku rang gaw, nang ngai hpe grai n htuk dum ai palawng ni hpan ni mu jang, ngai hpe hkum tsun taw sa, zim ngu na, wi di kabai kau yau yau. Na na ma ngai, wi di kau dat na ngu nang n dum ai shaloi ngu hku tsun hkat dai hku rang nga, n kabai hkraw anhte. Ya kasa Pawlu ndai dingsa n ja, ya labu hpun palawng hpe tsun ai gaw, ndai kasa Pawlu gaw, anhte a Hkristan tai wa wenyi lam ndai wa mi na, Hkristan n tai shi shaloi na, grai pyaw le n rai, kam ai hku asak hkrung ai la. Dai grai pyaw hpe wa ya mung kabai n ja, gun hkawm ai. Ndai lam hpe tsun ai re. Shaning nnan galai shaloi mungga gaw, ya dai ning gaw grai wa n pru sam ai, moi de gaw covid byin mat ai shaloi, shaning gaw, ngai gaw maning na shaning nnan gaw California, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung gaw ang ai, dai gaw mungga htawn re. New Year gaw grai tsun na re ngu nkau mi gaw prophetic voice she nga hkra rai na, myihtoi htoi ai hku na, ya, shaning kaw na gaw grai pyaw wa na re nga, ngai gaw n tsun ai ngu. Hpa majaw shawng lam hpe chye Karai Kasang hta re. Tsun na shut ai ni grai nga, covid mat sana nga na hpung up shara, ndai n re hku sharin ai ni grai nga ya, ndai mungdan mung. Ni, dai, oh, grai law nga ma, mat sana, mat chyawm mat, grau bai sawng wa kun rai. Rai jang, shaning nnan hta e grai pyaw wa na, lu su wa na, hpa gaw hpa tsun ai, grau she yang mat ai, America ga mung gumhpraw inflation hte ya ndai sau manu ni grau hpe yang mat. Dai majaw, grai yak hkrak ai shaning, lai wa sai shaloi, anhte America mung n dum na he, bungli hkan yawng hkan, effect gaw yawng hkan nga. Dai nga jang gaw, n dum shami stress ni nga wa, pressure nga wa, re hku re. Ya ndai gumhpraw ni ngu jang, anhte lai wa sai shaning gaw transition lai i, ndai Democrat ni bai dang re na, dai n kaw n pyaw hkat ai. Moi de, anu wa ni satam gaw dai Minneapolis ngu, George Floyd wa sat hkrum ai minit 5 rai makau gaw rai, de n pyaw mat ai ngu. Oh, hprawng hkawm ra mat ai. Nta hkan, anu wa ni gaw kaga nta de wa yup mat ai, htu myu shinggan. Ya, bai shingran yu ga, Myen mung mung grau she yak wa, anhte jinghku ni nta masha nkau mi naw nga, grau grau yak wa. Rai jang, ya shaning nnan de hta gaw yawng hkoi mat na kun, anhte n chye. Rai tim, lai wa sai shaning hpe tawt lai lu majaw, chyeju shakawn na, du wa shaloi kabu gara lam rai jang mung, chyeju kaba. Grau sawng ai sa wa jang mung, Karai Kasang anhte hte rau rai na re ngu hkyen lajang ai, i lam hpe she anhte myit ra na re. Ngai nang de sa wa nbungli kaw jawn yang, coffee langai mari lu na sa mat. Local Minnesota brand Caribou coffee lu ni gaw chye na re. Grai mu ai, Starbucks ni hta pyi grau mu nga nkau gaw tsun. Lu ngut na bu gaw ning di yaw motto hkap taw nga. Shanhte business motto, "Life is short, stay awake for it," nga hku ra nga. Jang gaw ya ngai gade ning, shanhte business ni gaw life is short. Dai majaw lawan di u lu, lawan di u lu, shatin taw nga. Dai majaw life is short, nang hkum yup da. Oh, hpa mung hpa galaw, lawan wan galaw. Coffee lu na, shanhte lu dut na matu ra nga. Rai tim ya, kaga hkan gaw bai n re lu. Leadership training hkan hpa hkan gaw, life is long. Dai majaw, do not rush. Wait and see. Dai ra nga, amu sha nga u, zim aten du wa na re. Hpa hkum tin. Dai ni sharin ai. Dai shara hta hkan na, anhte asak hpe mung galu law, kadun ai law, kam mahku gang ai. Rai tim, anhte Hkristan ni yawng ngai ndai dum dat ai shaloi, kam mahku she gang la nga, ngai gaw hpa bai myit dum ai i nga jang gaw, nye na ngai bai gyin shalat dat ai gaw, life is on the life giver. Anhte sak hkrung lam gaw, sak hkrung lam hpe madu ai shi ntsa gaw she rai, kadun mi kadun, galu mi gadu, anhte n chye. Dai majaw gaw, anhte a lit gaw, stay awake gaw jaw gaw jaw nga. Dai majaw, anhte lit gaw, dai asak jaw ai Karai hpe kamsham nawku daw jau let, daw jau ngu lawm sa i, daw jau nga na asak hkrung lam she re. Dai hpe manat ra hku ra nga, grai tyin sai, gangwi re n re ha, anhte gaw asak madu ai dai Karai Kasang hpe mahtang. Rai sa, rai jang ya anhte Ehpesu daw kaba 4 kaji 20 hpe anhte rau hti yu ga i, ya Chyum laika hpaw loi mi lanyan na ni na matu ngai dai kaw kalang ta ka da ya, nanhte screen kaw yu ga, dai kaw mu na re. Kaji 20 kaw na 24 hpe i anhte rau hka jawm hti ga. Nanhte mahtang Hkristu a lam hpe shingrai sharin la yu manit dai n rai. Nanhte shi a ga na yu nna, dai tengman ai ga Yesu hta e nga nga ai hte maren, shi hta e sharin achyin hkam myit taw gaw, shawng na nanhte a arawn alai hte maren, marin marit nna hkalem hkalau ai hte hten mat wa ai gawng shing-yang dingsa hpe raw kau nhtawm, nanhte a myit mang na wenyi hta ningnan wa tai nna, tengman ai hte san seng ai, dinghpring ai hte chyoi pra re ai, Karai Kasang hpan tawn da ai gawng shing-yan ningnan hpe dagraw lu myit ga, nanhte sharin achyin hkam la manit dai rai nga ai. ESV English hku madun dai nhpaw hku hte English hti ni mung, dai hpe yu la rai na mungga hpe hkan nang na matu. Ya ndai hti dat ai hte anhte gaw sharin la na matu, Hkristu Yesu kaw na. Rai jang, ndai gaw hpa baw mu lu na i nga jang, ndai Chyum daw 20 hte 24 hpe anhte hti yu nna, hpya yu shaloi ya outline pru wa na. Dai gaw, nambat langai gaw, yubak mara galaw hku na Madu Yesu a lam gaw anhte gara hku mung n lu sharin la ai. We do not learn Christ by sinning. Dai gaw kaji 20 hte 21 gaw ga da. Hti yu yang dai hpe lu. Daw lahkawng mu lu na, bai 22 na 24 gaw, Hkristu Yesu a lam hpe anhte lahkawng hku na mahtang sharin la lu nga ai. We learn Christ by two ways. Dai gaw langai, dingsa hpe e kabai kau na lam ni, put off the old, kaji 22 gaw tsun ai. Kaji 23 hte 4 gaw, kabai kau na ningnan hpe dagraw na matu tsun ai, put on the new. I ndai lahkawng hpe tsun ai Chyum daw re. Rai jang, minit 5 hte tsun ting, ngut mat na zawn gaw re timung, kata lam gaw, yubak mara ngu hpa hpe tsun ai ta, ngu ni mung shagawp wa ra. I, ndai lam lahkawng gaw, dingsa hpe raw kau ngu hpa hpe tsun ai, gara hku raw na, dai ni anhte. Ndai hpe, anhte ndai minit 30 grup yin gaw, rau sha, jawm hkaja hte wenyi n-gun tsam la na matu re. Rai sa, daw langai de sa yu ga. Daw langai gaw e, Hkristu Yesu a lam hpe anhte sharin la ai lam gaw, asak hkrung lam gaw, Hkristu hpang hkan ai Hkristan ni gaw, dai arawn alai hpe dagraw nna hkawm na matu she rai majaw, sharin la ra. Shi a lam sharin la na nga jang gaw, yubak mara naw galaw nga jang gaw, Madu Yesu a lam hpe sharin la gaw n re, pyi naw gaw grau grau tsan wa, ndai hpe myit dum ra ai. Majaw, Hkristu Yesu a lam hpe anhte sharin la ai ni gaw, dai Hkristu Yesu hte hpa n seng ai yubak mara hte nang tsan tsan nga ra mat dai hpe, ndai gaw tsun dan ai lam re. Jang, nkau mi gaw, ndai gaw, Karai masa gaw, hkam kaja Karai masa hte hkam kaja Karai masa lahkawng nga. Jang gaw, yawng mai bang gaw le, i hkrit ra Karai masa mung yawng hkam n kaja gaw bang. I, grai hkrak ai Karai masa ni gaw, nkau gaw Chyum mungga hta mahta ai pru wa Karai masa ni gaw hkam kaja gaw bang. Nkau mi Chyum laika hpe, ndai garai n hti yu saga, anhte masha ni hpa tsun ai kun? Chyum htai ninghkring ni hpa tsun ai kun? Ndai masha kaw na, la na tsun wa na hpang jahtum she hti jang gaw, nang ngu ta hpe wa shahtuk na matu ndai text proof hkan tam ra. Dai de du, ya anhte gaw, ndai kaw na pru wa na she, ngam ai ni hpe Karai Kasang gara hku hpaw byan dan ai chyeju yu ga, ngu ra, dai majaw, Karai masa lahkawng ndai gaw anhte mu lu na matu re, hkam kaja ai Karai masa gaw chyum mungga kaw na pru wa, Karai Kasang gaw shi a mungga hpe grai hkyik hkam ai htaw, ya hte lung wa ai hkawhkam, England hkawhkam wa kaw, Queen Elizabeth a kasha kaw sa tsun sai, Karai Kasang gaw mungga dai de sa du sai, ngu na lam n nga. Gade hkyik hkap ai kaw sa du dai kaw anhte n hkam la. Karai Kasang mungga mahkra gaw yawng ka da chyalu ra nga. Rai jang, ndai kaw na she pru wa ra ai, ngu ai de sa ai gaw anhte hkam kaja de du wa hku rai, Karai masa ndai. Ya ndai hkam n kaja Karai masa ni gaw ndai kaw yubak mara hte seng jang kaning nga i nga, ndai gaw shi gaw excuse myit la taw ni rai nga. Nkau gaw, teng Yesu gaw yubak lu ni hpe tsawra nga n rai, jang hte re nga. Rai gaw, ngai yubak mara n galaw mat, n lu mat jang gaw, Yesu tsawra gaw ngai n lawm mat sa na lu? Dai majaw ngai gaw, tsa mung matut lu tik tik re. Yu dai hku byan la. Hpa majaw yubak mara tai lu ai wa hpe she Yesu gaw tsawra la nga. Dai hku myit shachyaw la. Nang gaw Yesu hpe lu ngut ai ni gaw, ahpraw nsam galai wa na, dai n kaja hpe yawng kabai kau wa she nga jang gaw, nang n lu kabai jang gaw, Yesu hpe n lu shi she rai taw. Ye, dai majaw, ndai gaw chye na na matu gaw anhte, nang yubak lu wa hpe hkye la sai she re. Hkye la sai. Rai gaw, nang yubak lu bai galaw jat, ya kadai bai hkye la na ta? Yesu gaw yubak lu wa hpe hkye la sai. Anhte yubak lu ni hpe hkye la sai. Hkye la ngut nna, mi kaw na htaw, ndai ningsin krung de shang ai hpe hkye la da sai. Ya kalang bai shang mat na i? Kadai bai wa hkye la na, ngu ai ndai ningdang hkat re na, ndai zawn re ai hku myit la ai ni law law re. Ya nkau mi gaw, hpa baw bai myit la na i nga jang, anhte sasana galaw na matu gaw, Yesu a lam hpe chye na matu gaw, htaw htaw night club hkan de, n kaja ai ni, dai tsi dut sha ai ni hkan mung, anhte gaw sa ra nga. Sa ra na, dai gaw nang tsi pyi n lu wa me, dai tsi n dut sha ai ni, tsi dut sha ai ni lapran kaw sa jang, nang hpe n shalawm la, ndai wa anhte hpe pya da hpe shawk na kun? Dai majaw, ngai mung tsi ni lu ra sai gaw, shanhte hpe sasana galaw na matu. Dai yu, dai hku ni wa shachyaw la sai. Mungga chyawm gaw dai, ndai gaw hpa baw tsun ai i nga, ndai Roma daw kaba 13 hpe bai hti ra sai. Kaji 11 kaw na 14, hpang jahtum 14 gaw hpa tsun ai ta? Hkristu Yesu hpe bu hpun dagraw na matu tsun ai gaw, nang dai ni kaw sa shaloi, ndai yubak lu taw ai ni mahtang nang hpe yu rai na, Yesu Hkristu hpe nang kaw mu lu na matu she galaw hkun ai wa nang gaw, mu lu chyawm mu lu, dai ni hte rau sa shabung na, dai kaw sasana hpa galaw na, nanhte Yesu hpe kamsham mu law, Yesu hpe kamsham jang gaw, grai myit su wa re lu, nga jang, nang gaw kamsham sai, nga jang, ngai gaw kamsham sai. Rang gaw maren re anhte, nang ma kani lu, ngai ma kani lu. Gara hku hkye la na n rai. Dai majaw, n jaw ai hku, kam ai hku byan la, ndai gaw anhte nga ai. Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte Hkristu a lam hpe hkaja sharin la na gaw, yubak mara hte tsan ai de anhte sa wa ra ai. Mana anhte New Year hkap ai shaloi anhte shama woi awn na, anhte a yubak mara nang galaw dum ai, shut dum ai, n kaja dum ai, ndai gaw, shaning nnan kaw na gaw, ngai gaw ndai gaw, n galaw sa na re, sat kau sa na ngu hku na, maisau pa kaw ka na, udan kaw sa shakap ai. Ndai magam bungli rai nga. Dai majaw, Yesu Hkristu hpang de sa shaloi, anhte yubak mara ni hpe e yawng sat kau ai. Ndai hpe anhte chye na ra hku rai nga ai. Hpa majaw i nga jang, anhte yubak mara mahkra hpe e jasan ya lu ai, dai kaw na lawt la, lawt shangun ai wa kaw sa rai nga. Shinggyim masha shada n lu hkye la, n lu lawt la, rai tim, anhte hpe lu hkye la ndai Hkristu Yesu ngu ai hkum tsup ai masha, hkum tsup ai Karai, shi kaw anhte sa shakap ai. Dai majaw, wudang kaw yawng sat kau ngu gaw, hkye la madu Yesu hpang de sa ngu hpe tsun, shagawp ai sha ra nga. Majaw, yubak lu dum ai ni e, mahkra, Madu Yesu hpang de sa. Hkyi ba na lili gun ai ni e, ngai hpang de wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na, ngu ai ndai mung, ga shaka dingsa ting gaw, tara gaw hkan shakut nna, n lu hkan byin mat ai ni grai law le, hti yu yang grai law. Ndai tara dingsa, ga shaka dingsa kaw na lit li ni hpe shaga ra nga Madu Yesu. Yawn hkyen hkrum ai ni hpe n re. Grai lit li dum ai ngai gaw, grai chyoi pra shakru ting ya hte mung shut, dai ni hpe Madu Yesu gaw ya yawng ga shaka ningnan hta e raw dat kau ya sai. Dai majaw, lit ni atsang sha re na chyeju shakawn ai asak hkrung lam hta hkawm wa mu, ngu ai shaga lam. Majaw anhte ndai gaw e, Hkristu hpang de anhte sa ra ai. Dai gaw anhte yubak mara mahkra hpe jasan yu jang, dai de shakut sa ra hku re. Gara hku sa na? Jang, sa gaw sa ya, shani shagu Madu Yesu gaw n mu lu rai, gara hku sa na ngu gaw, Madu Yesu ndai mungga hpe hkan nang ai hku na. Dai gaw hkyi gaw hpa ta, obedience rai ma. Obedience nang nga ai dai gaw Madu Yesu hpang de sa lam. Mungga gaw dai hkum galaw, nkau gaw kalang pyi Chyum laika shata masum gaw kalang pyi n hti na, dai ni chyawm gaw hka shin la re ngai gaw Chyum laika hti yu na, coffee law na htu, hku wat kaw na yu, hti dat yu jang, chyaru hkum lu nga kap re, ya, ndai, bai pat kaw lu, kalang ta, dai n lu ye, shi hpe Chyoi pra Wenyi nan shadut taw hti dat ai mung, nang e sharin shaga rai re jang gaw, dai ni gaw hka TV mahtang yu na re, Chyum laika bai pat kaw lu. Obedience gaw zaw si re, dai gaw na ai hte kalang ta pyi, ngai hpe shaga taw i Karai Kasang, dai rai nga gaw, Saint Augustine ngu galai shai lam hpe anhte hti yu yang, mauhpa ra nga, shi hpe shingran jaw na, dai Chyum laika sa hpaw ai gaw hkrak shi hpe tsun mayu, ndai ni wa byin ai le, ya anhte gaw hpaw ting pyi bai pat gaw, dai gaw nang madat mara lam n nga. Dai rai jang gaw, Yesu Hkristu hpang de sa na rai jang gaw, sa ai ngu lam gaw madat mara lam re. Majaw mungga hpe e madat mara hkan nang hkan sa gaw ni mahkra gaw, Hkristu hpang de sa wa ni re. Yubak mara hte grau grau tsan wa hkra anhte galaw. Rai sa, rai jang e, daw langai gaw anhte chye na sai gaw, Hkristu hpe sharin la na matu, shi a asak hkrung lam hpe dagraw na matu gaw, yubak mara galaw ai hte gaw n byin ai ngu hpe chye sai. Dai rai jang gaw, lam lahkawng hku na ya daw kaba lahkawng hpe anhte sa wa yu ga. Dingsa hpe shakram nna ningnan hpe i dagraw na matu ndai gaw tsun ai. Mana anhte shakram sai i, countdown mana gaw anhte kai ashe re hku na 6 minutes kun kaw she countdown dep ai i, six, four, five, hold up, four, three, two, one, Happy New Year nga yawng shakram ai. Ngai sa shakram ai ni yawng gaw kaning nga rai, kaning nga shadu rai, ngai hpe sa shakram ai ni mana. Shara kaja i ngai, 32 minit mi gaw sa shakram ai ni hpe tsun ai. Hpa baw tsun ai shadu. Nkau ga myit yak taw loi sha shara, Happy New Year nga le ye, Happy New Year nga sa shakram ai. Dai shaloi anhte wa Happy Old Year n rai na ahkyak ai. N-gup hte gaw tsun ai law, shakram ai ni Happy Old Year. Hpa majaw, I will be the same like the past. Dai gaw Old Year rai sai. I will not be the same. Rai ra, rai she new de gaw, i, old hpe gaw kabai kaw na, nkau gaw Happy Old Year rai taw nga. Mi na ngai chye, ngai ndai ni n kaja ngai chye, rai tim n lu tat gaw, dai ni gaw New Year ngu shakram ai hta, Old Year rai taw nga hpe myit dum ai hku rai nga. I, ya anhte wa Happy New Year, New Year kaja wa, new de gaw rai na kun, ndai hpe myit dum shangun mayu. Ya, daw kaji 22 hpe hti dat yu shaloi, Kasa Pawlu gaw kaga laika hkan gaw ndai labu hpung palawng dagraw hpe tsun ai, dai majaw, palawng hpe ga shadawn jaw jang, anhte grau chye na na hpe kam ai. Labu hpung palawng, palawng hte seng ai rai jang gaw, anhte kawa la ni gaw dai ram n re, ramma ni chyawm gaw chyum mi fashion rai i, rai tim, kanu ni gaw law malawng, dai majaw shopping mall gaw law malawng, num ni a matu hpaw da law, dai majaw shanhte yu ra hkra di ai, dai majaw shopping kau sa gaw num ni rai nga. Palawng ningnan dingsa lam hpe anhte tsun ga nga jang, ndai gaw, grai chye na sai, dai hta e, ya mana nawku jawng na wa na, dai nan nan re, yup ai gaw n nga na re, yawng raw gaw i, yawng raw gaw, hpa majaw ngai ndai bacteria ni kap ai re majaw, anhte a pyjama she galai na hpun na yup ai, ndai yawng raw gaw, gwi gwi raw gaw, shi akyang pyi byin taw, Yan daw anhte Hkristan ni mung dai n kaja hpe i akyang pyi byin hkra shaman ra hku rai. N kaja hpe ngai shamat kaw na, i shamat kaw na, ndai hpe. Dai rai jang i, palawng dingsa ngu hpe gara hku anhte chye na na? Palawng dingsa hpe gaw ndai gaw, kaji 22 gaw shakawp da sai law, marin marit nna hkalem hkalau ai da, ndai gaw palawng dingsa re da. English hku gaw, lawm lawm byan ai gaw ndai hpe deceitful desires nga sa na, ga si lahkawng. Shaoba Wala Hanson gaw marin marit ai hte hkalem ai. Ndai hpe ngai myit yu ai shaloi, ga si lahkawng rai ra taw nga, Chyum laika gaw mung. Gara hku sa mu i nga jang gaw, marin marit ai lam nang kaw nga jang, dai kaw i, hkalem hkalau ai hkan nang wa, ga shadawn na, business lam lama mi tsun ga i, nang gaw marin ai, she marit hkra re wa na, ndai n lu lu hkra, rai jang, nkau gaw maw wa, maw shaloi, shi gaw maw nga sai hte nang gaw ndai hku sha n mai sa, ndai hku mung, ndai hku mung, magyi magaw hku mung, lu hkra di ra sai. Dai shaloi, hkalem hkalau ai hkan nang wa, hkan nang chyalu rai wa, shan lahkawng gaw wa gindun ai hku rai nga, Jinghpaw ga hpe yu yang. Ndai gaw, kasa Pawlu tsun mayu hpe yu le, anhte marin marit ai lam, marin ai ngu ai hpe anhte Jinghpaw ni gaw chye ai. Marit ai ngu gaw, tsan taw tim, tinang hte tsan mat tim, n mai byin ting naw marit nga ai. Dai mung n jaw hku ya naw marit na, ndai prat n pyaw ni grai law ai. N nga mat sai, kanu kawa ni hpe marit ai gaw, Yesu Hkristu hta pyi jan mat na n lu shalan hkraw zawn re ni, oh, marit mat, marit chyu marit. Marin ai lam, marit ai lam, ndai ni mahkra mung anhte gaw control rai ra gaw, myit tsun ai English ga deceitful desires ngu, dai myit rawng ai ndai lam gaw, da shinggyim masha kaw i tup rawng ai, tup rawng ai shaloi, ndai wa gun hkawm yang, Karai Kasang san da ai sumsing mungdan hte ginding aga ningnan, shi ya dai hpe hpan da, dai kaw shang lawm na matu, nau n nu ai, dai majaw ya kaw na jasan na matu, dai de san na matu gaw, dai de san na matu gaw, Yesu Hkristu up hkang na re majaw gaw, Madu hte bung ai hku rai jang, ndai ni hpe hkrut kau, shamat kau, kabai kau ra lam hpe tsun ai rai nga ai. Grai rai gaw, tatut, ngai gaw nawku daw jau ai lam hta e tsun yu ga, ngu shaloi, marin ai ni hpe tsun ga nga jang, ra ai hta jan nna lawhpa wa gaw marin ai ni, Karai Kasang num langai jaw da sai. Lu taw nga dinghku hte hkrang rai tim, nkau naw jan nna lawhpa mat ta, num lahkawng, nkau masum, rai jang, n chye hku na, ndai ni mung lawhpa myit, dai jan mat ai ni ndai ni lawm nga. Yanhte Hkristu hpang n hkan ai Hkristan n re ni gaw, yawng okay rai nga jang, okay re. Ye, yawng ga, n ga law hkat jang, mara ma n re, shi gaw law hte sha sa sai le, pyata ni n rim yang rai sai. Htawng n hkrat jang, yawng okay rai jang, okay. Rai tim, Hkristan tai ni gaw dai bai n mai sa. Ya ndai gaw marin ai ni gaw jan na lu ai, ya ndai numshaw, lashaw hpe sha tsun ai n re, anhte kashu kasha lu sai ni mung, nkau mi gaw kasha ngai sha lu jang, Karai Kasang gaw anu wa ni hpe sha ngai sha jaw ai wa i, htum masha ni gaw masum, manga lu ai, grai shakut yu sai n lu ai. Lai langai jaw ai chyeju shakawn na nga, htum n lu ni mung nga taw nga, na. N lu ni hte langai jaw ai, dai chyeju shakawn na malai shi gaw, ndai contentment ngu ai n nga mat, myit dik ai lam n nga mat sai, marin sai kaw na, rai yang gaw, aput angun nga na asak hkrung ra mat ai. Nkau numsha hkrai lu ai ni rai yang gaw bai, ai, lasha mung n jaw nga na myit gaw n pyu dai, kasha ni shawng gaw she bai ga bai tat, ndai mungdan gaw sadam gaw n mai tat dai. Kaning re i nga jang gaw, hpang jahtum na gaw la re u ga, ngu, king kyu hpyi na sara ni hte mung kyu hpyi re wa. Ga sara ni hte kyu hpyi ting Karai Kasang gaw mi kaw na plan n jaw nga jang gaw, n lu le n re. Num bai rai wa re re gaw nga jang gaw, dai ma wa na kaw na jang, oh, ngai hpe gaw, lasha hku na ra wa shangai wa num re ngai hpe, tu shachyaw la sai la. shi hpe myu mi favor n jaw jang, ngai hpe gaw n tsawra, grai yak wa baw ra. Chyawm numsha grai lu ai ni mung, lasha yawng hpe tsun ai n re, nkau mi marin ai ngu, lawhpa hpe tsun ai. Ya nkau lasha ni hkrai lu ai ni mung, numsha ngai mung n lawm. Dai hku le i, ma lu ai hta pyi naw gaw, anhte gaw lu taw hpe chyeju n shakawn na, pyi naw gaw, kaga naw myit ai lam ni grai law, ndai business kaw mung maren sha re, anhte kambau bungli kaw mung maren sha re, jaw da langai kaw na myit dik na shadu i, naw matut ai, naw sa, ndai zawn re lam ni anhte law law mai nga hku re. Anhte ya ndai dingsa hpe tsun ai shaloi, hpung masha ni kaw mai du ai gaw, n kaja lam law law gaw, ya gaw, shinggan hkan mung nau n wam, nta hkrai rawng re ni hpe Satan gaw chye mat sai. E, ndai mara galaw na matu grai tsan mat sai Hkristan ni nga ai. Dai majaw, shanhte lang nga ai, jai lang nga ai technology hku na shang na re. Anhte lang ai technology hte seng ai ndai device ni hkan de Satan gaw amyu myu shang. Dai majaw, dai ni na prat gaw, yubak mara galaw shinggan de n sa tim, tinang na phone kata kaw yubak mara mai galaw mat ai. Hpung masha ni grai law hkra ndai gaw, tinang na gawk kaw sha phone kaw yubak mara tup mai galaw. Mahkawn ni mung, 305 pyi ndai kaw lu ai, shinggan kaw n hkrum hkat ga tim, 305. Anhte sumtsaw lu sha ra nga. Shabrang ni mung, ai jang ndai phone du hkra anhte gaw grai zen ra mat ai hku ra nga. Dai na, marai langai mi gaw tsun ai i, nanhte America hpe manang ni jahten taw nga gaw dai. TikTok de dip dai pru yang nonsense hkrai na mara da yang. Rai tim, dai nkau mungdan hkan gaw, grai hkrak ai idea ni hkrai pru wa TikTok dip jang. America gaw, htu, hpa, i, hpa gaw hpa, ndai manang wa hpe, abaw ta, shala lai ai zawn re ngut jang i, akyu n rawng ai hkrai, dai chyu dat, n yu na nga timung, shi shi hkrai du wa re. Ayo, rai jang gaw, anhte dai ni yubak mara kaw e, ngu, tatut nang shinggan kaw nan n rai timung, ndai tinang a lata kata kaw sha pyi yubak mara hte asak hkrung mai ai lam ni law law nga, ndai ni hpe anhte sadi ra mat ai hku re. Galaw hkat ai lam mung, moi gaw shinggan de sa marawn ai, i, kaga mungdan hkan gaw, ya nang hkan gaw shinggan de, nta makau na wa hte pyi n chye hkat ai. Rai tim, nang Facebook zawn re gaw, nang gaw comment gaw i, manang wa kuk un na hku, dai mung galaw hkat ai hta ra nga. Anhte wa galaw hkat ai n shadu n kau, dai ma nang galaw hkat ai hta ra. Nang tsun ai ga hkaw ngu gaw, ka dat ai mung ga hkaw gaw re la. Rai jang, ndai mung galaw hkat ai re. Ya anhte Hkristan tai sai ni gaw, ding re gaw mung gaw n mai lawm. I, ndai ni du hkra sadi ra wa hpe ndai chyum daw gaw anhte hpe sharin ya. Grai rai sa, anhte, nang gaw magam gun ni hte hpung ningbaw ningla ni hpe gaw, chyum daw ndai gaw dingsa kabai kaw na hpa ni hpe tsun ai i? Anhte magam gun ai ni mung, wenyi lam hta nkau mi gaw, chyami lagawn ai ni nga na. Ndai lagawn ai mung n kaja ngu hpe shaning nnan tai kabai kaw na matu rai nga. Nna, mungga hpe e, atsawm sha rai na, hkyen lajang na, htawn na hta e, kalang marang gaw, ya ndai nawku hpung gaw n ngu mayu ai, i, yawng anhte magam gun ni shada hpe tsun ai le, nkau gaw kaset ai ngu hku na. Rai jang, Karai Kasang gaw nang hpe hpa baw ga shaga na, ndai hpung masha ni hpe n-gun jaw na, n re sha, ngai tsun mayu ai hpa baw nga ta, ya, ngai tsun mayu ndai tsun na re, ngu na, dai hpe Chyum laika hkan tam ai. Karai Kasang hpaw dan ai ndai mungga kaw na nang shagawp ai n re sha, nang tsun mayu hpe Chyum daw hkan tam jang gaw, Karai Kasang hpe ndai n lu lu hkra, bai gang la hte bung mat ai. Ndai zawn re ai lam ni kaw na hkawt anhte magam gun ai ni mung sadi ra. Mi e tsun ai device ni mung, anhte magam gun ni mung maren sha re. N jaw ngai ya Minnesota gaw chyum jawng lung ai shaloi, anhte gaw, yawng gaw M.Div rai jang, hpung up sara tai wa na ni hkrai rai nga. Dai gaw sharin ai gaw ethics ni lawm wa shaloi, sadi jaw ai lam gaw, nta gaw computer da yang pyi anhte sara ni gaw yawng mu gaw da na matu. Nem jaw yang e mung, shang wa hte chyinghka gaw nye madu jan nye kasha ni yawng mu ai gaw laika galaw. Kadai mu privacy gai kaw e, dai da shaloi, anhte gaw palawng sha mari na ngu ting, website hku amyu myu shang wa. Anhte sara ni kaw mung, Satan gaw bungli galaw, dai yu, dai yu, wora dip u, ndai dip u, dai hku byin wa. Njaw, nang hpa galaw nga ai hpe e, tinang madu jan ni ma, mu na transparency hku. Nang office rai na rai yang mung, tsawm sha, nsen gaw kum da, pat gaw yawng mu lu rai, computer hpe mung, nang hkawm wa yang mu na hku, i, dai hku di u nga, shanhte gaw, dai hku galaw hku nga ya, America na grai sadi e, hpunggup sara ni gaw. Dai du hkra, na anhte sadi ra mat ai, prat du hku re, ya ndai gaw, dingsa ngu ai, anhte sara ni mung, ndai buga hpung hpe woi awn ai ningbaw ningla ni mung, grai hkrak ai langai mi dingsa gaw ngai yu yang, ngai ngu ma lawm ai. Ngai ngu ai ndai, i, kalang marang gaw ndai kawng sharawt wa, ndai gaw grai ni hku rai nga. Dai shaloi, tinang gaw ngai ngu shaloi gaw Madu Yesu gaw hpang de rai masai. Anhte gaw Madu Yesu hpe anhte a marang e mu lu na matu she shakut ra ai wa, nang gaw nang hpe shakra dan jang, Madu Yesu gaw n kra mat sai, n mu mat sai. Dai majaw ndai ngai ngu hpe la kau shakut ai lam, ndai mung anhte gaw dingsa hpe yen kau lam re ngu na, ndai gaw mu lu ai hku re. Ndai Connecticut State kaw New Haven nga mare nga, anhte dai kaw yawng chye le, Yale University hte ni dai kaw rai nga. Rai jang, dai kaw na sakse hkam ai lam langai gaw, Miwa Hkristan dinghku kaw, kasha num kasha Hkristan tai mat ai. Kadai a marang e, shi kanu a marang e, hpang de bai shi hpe san ai pastor wa e, sakse hkam hkun ai la. Ngai gaw nye nu na majaw, ndai nawku jawng hkan nang ai kaw na, Chyum laika hti re na galai shai mat ai re nga tsun. Hpa majaw nga, shi nu wa moi wa hkrai, ndai coffee color re wa she, shi nu nawku jawng sa re na wa, Hkristan dai hkalup hkam la re hpang kaw na wa, kalang ta white color de gale mat ai da. Dai na, mau na zawn re, ngai mung myit su mayu jang, nye nu sa dai de naw hkan nang yu na re, dai re hku rang. Na shi mung dai anu nang wa kai shai mat ai i moi na hte, hpa baw re mat ai gaw, kanu gaw, ngai gaw Yesu hpe lu mat ai. Jang kasha gaw kanu hpe mu na laman dai Madu Yesu kanu kaw sa mu mat ai ma. Dai shaloi shi mung nawku jawng hkan nang re na galai shai mat ai. Sasana galaw na n-gup aga hte pyi n rai tim, dai hpe tsun nga, Hkristu Yesu hpe bu hpun dagraw dat ai shaloi manang ni, tinang kasha ni mu wa, manang ni mu wa, ndai hpe tsun ai hku rai nga. Ndai majaw anhte asak hkrung lam mung, ndai mungga lu sai ni gaw, ngai ngu hpe la kau nna, Hkristu a marang e she ngai ngu ai de, sa wa lam, ndai gaw dingsa kabai kau lam rai nga ai. Rai jang gaw, daw kaji 2 na, ningnan hpe bai, palawng ningnan hpe hpun ai lam hpe anhte bai myit yu ai shaloi, dai dingsa n kaja ai marin marit ai hpe e tawn kau nna, hpa baw dagraw na i, nga yang, palawng nnan, shi gaw, tengman ai hte seng ai, dinghpring ai hte chyoi pra ai. Dinghpring ai nga sai hte gaw, dinghpring wa na lam gaw Yesu Hkristu kaw sha re. Chyoi pra ai lam, chyoi pra ai lam gaw yubak mara hte san sai. Ndai ni hpe tsun ai rai nga, rai gaw, ndai palawng nnan hpe dagraw na matu ndai kaw tsun nga ai. Rai tim, anhte myit dum na langai gaw hpa baw i nga jang, palawng nnan dagraw na rai jang, dingsa hpe shawng raw kau ra. Mi tsun nga, dingsa hpe raw kau na nnan dagraw nga, ndai gaw, palawng nnan kahtap hpun u n nga lu, dai mung grai lachyum rawng ai. Yin dai hpe anhte myit dum yu, dingsa hpe shawng raw kau u. Raw kau ngu na ndai gaw, mungga gaw nang hpe shakrin n da. Nanhte a palawng dingsa hpe raw kau u, nga gaw n hkring ai mungga gaw, raw kau nna da palawng nnan jahpun ai. Dai palawng nnan gaw Hkristu Yesu chwi dat ya palawng nnan, dai hpe hpun na matu ra nga. Ya nkau n raw ai ni nga lu. Hpa baw hpe myit dum ai i nga moi de, kalang mi, anhte Chyum Jawng na sara manang hte, anhte gaw sasana chyum mi galaw ai ladat nga, Miwa mung de wa mai. Miwa mung de wa mai, anhte sara manang langai de Miwa mung na wa, anhte hpe woi hkawm ai la. Woi hkawm re, hotel hkan ma manam sai. Jang, hkawng ya rai tim, palawng n galai i? Gu ra nga, kai nan nan i nga, hpa n la sa, gumhpraw sumbuk hte, mawdaw zaw hte, lahkawng hte sha sa wa la. Kai ya anhte gaw, ik hte hpa hte shi gaw dai hte, yang e hkan shin la na, ya hkrit mi, nanhte hotel kaw sha, anhte hpe sa woi la let, ya gaw, sau ten sha saga i, sa woi la, hkan shin la na yawng a, shang mat sai hka shin gaw. Kai, kara ni hpa ni yawng, asan hta bai pru wa, mi na palawng sha nan nan. Kwi an hkawng pyi naw, kwi mawa mung na ni ke hkrit ra i, hka shin wa ting palawng n galai, kan nan nan. Ya gade ya rai sata dai hte, palawng n galai lo, hka gaw shin a. Dai hte, ding re ni nga. Ya, ndai gaw yu ai shaloi, palawng gaw n raw kau sha bai kahtap hpun ai shaloi mung bai myit yu ga i, ding re ni nga kun nga lu. Nta n lu ai, anhte tsun ai homeless ngu i, dai ni nkau hpe yu ga ngu jang, myit hkum n pyaw ai ni, i, kaji kahtun ai ni, kaji htum ai hpunau ni nga, myit loi n gring mat sai ni hpe yu shaloi hpa baw byin ai, palawng htap nga ram hpun da i, ngai jaw, u gaw manang ni rang, kai kashung ai zawn san ai nga jang, mawdaw kaw na palawng kun raw dat ya rai, dai la ta, la ta, to Savers, Goodwill hkan de sa rai jang, shanhte hpe majoi n kau le n kau, hpa baw re nga yang, I cold, I feel cold, nga jang, palawng jaw dat, nnan lu, htap, htap re, palawng htap sanit ram re wam hkawm ai mu ga i. Dai ni hpe yu dat jang, anhte gaw, hpa wa re ta, i n kau gaw hpa baw re, hprawng ai. I, rai nna ni wa sai, malu, malu, nang wa, nang wa, nak sha hpe tu sa dun la su. I, dai ni wa jang, hprawng ai lo. Hpa majaw shi gaw palawng wa kahtap hte kahtap, kahtap hte kahtap. Hpa majaw palawng nnan kahtap hpun u nga nga. Dai kahtap chyu kahtap hpun jang mung anhte gaw manghkang. Mi na hpe n raw gaw, ya, kai nga ai yaw ndai online hku mungga htawn ai ni, sharin ai sara ai ni, kai hkra hkra tsun ai rai tim, shi hpe kadai rai n chye. N jaw, ngai gaw, dai rai nga ya, ndai shaning nnan kaw na gaw, dai hku rai na re, dai hku rai na re nga, kahtap hpun tik tik. Rai tim, mi na shi n kaja ai, dai gaw n raw kau ai, ding re ni nga, anhte gaw shanhte hpe n mu ai, dai na, shadu na hkan nang re nga, chye pyi n chye re, ding re. Majaw, mungga gaw dingsa kahtap hpun u gaw nga rai timung, dingsa hpun u ngu hte, ningnan hpun u ngu hta, dingsa naw raw kau na matu tsun ai hpe, ndai gaw anhte myit dum ga, dai shaloi, kaja wa nan anhte sak hkrung lam tsawm htap wa na re ngu hpe myit dum. Grai sa rai jang anhte, jahtum daw maga de i, gara hku mai byin na, ngu ai de ngai, Minnesota gaw hkyen grai hkrat dat shaloi, anhte Bible study galaw, hku sharin ai shaloi, ndai dinghpring wa na lam hpe sharin ai. Jang, garai n du shi jang, dinghpring wa na lam gaw, Yesu Hkristu kaw sha re, garai n du sharin ai shaloi, ga san ni hpa baw nga, ngai hte ngai rai jang, sara dai n mai byin ai, gara hku n mai byin ai, i, dai mung n mai byin ai, dan ram ram hkra hkra asak hkrung na gaw n mai byin ai, bat mi pyi n mai byin ai, nga hku rai nga, na jang gaw, jaw ai, n mai byin ai. Rai timung, anhte Hkristan ni gaw mau na zawn re gaw, asak hkrung ai Karai hpe kam ai re majaw, n mai byin ai, rai timung, mai byin wa ai. Dai hpe tsun ra. Dai gaw hpa ta nga jang, ya anhte palawng dingsa hpe raw kau nna, ningnan hpe hpun na matu gade yak ai ngu, mai byin na i? Ngu mu gaw, yubak mara hpe e shakram kau da nna, bai bai ngu nna, ndai yubak mara n re sha, san seng chyoi pra ai, tengman ai hpe welcome galaw lam hpe galaw la na, yak la ai dai re, n mai byin ai. Kai yak na zawn nga n mai byin, rai timung, mai byin ai dai hpe lam lahkawng. Langai mi u hpa ta, anhte malap taw nga, mahkawn ni grai hkawn ai la, Karai hta n mai byin ai hpa n nga nga i, hkawn ai. Nothing is impossible, nga na grai hkawn ai. Malap taw, Chyoi pra ai Wenyi Karai hpe malap taw. Chyoi pra ai Wenyi Karai gaw anhte hpe karum la na re. Nang she palawng raw shakut jang, ndai n tang raw taw nga nye dingsa, n raw hkraw nga jang e, kyu hpyi kap. Chyoi pra ai Wenyi Karai e, ngai ya ndai nye a kai, ngai grai rai dum ai wa re. Ngai ndai grai rai dum ai kawng hpe kahtam kau mayu, dai kaw nan dung let, tsap let, hput di na kyu hpyi u. Chyoi pra ai Wenyi Karai e, Karai Kasang e, ngai hpe karum la rit ndai raw kau na matu, dai shaloi lak lai na re. Dai majaw, n mai byin ai ngu ai, Chyoi pra ai Wenyi Karai jang mai byin wa, shi karum ai hpang kaw na nang wa, dai la gaw ya, karum ai lam chyawm gaw n bung ai yaw, nkau mi hpe maning langai hkrum ai, gumhpraw grai lu re nga, New York kaw nga, shi stock ni hpa ni yawng sum mat ai, sum mat na yawng bankruptcy ngu ga i, rai tim, chyeju shakawn ai. Dai makam hpe Karai Kasang hkan nang ai, shi sha langai re. Ya gaw, ngai gaw chyeju dum ai, ndai ngai ya, grai awng dang ai, ndai naw galaw nga hpa hpa rai jang, ngai wa Yesu hpe lu na ndai, da, ya dai yawng daw mat ai shaloi, Madu Yesu hpe kamhpa wa da, kamhpa wa na ndai shi lu ai ni hpe n marin mat ai. Majaw Karai Kasang gaw nang hpe, nang dai Karai Kasang hte tsan ai hku asak hkrung ai hpe la kau mayu yang mung kyu hpyi jang, langai hte langai shaga la lam gaw n bung ai. Nkau hpe yup ra ntsa du shangun mat ai, tsi rung gaw. Nkau mi hpe business bankruptcy byin shangun mat ai. Nkau mi hpe gaw lam amyu myu hku di dat ai shaloi yawng galai shai mat wa. Dai majaw, kaji langai gaw, Chyoi pra ai Wenyi garai lam woi hku na anhte mai byin ai. Palawng dingsa hpe raw shakut ga. Lahkawng, tinang hkum tinang, Karai Kasang a lata gaw yawng ap sai, ngai gaw palawng dingsa raw na matu, ngu na matu ne, Karai Kasang gaw nang hpe shaga taw nga, raw kau, ya dai ni rai sai, raw na ten, raw kau, n na masu su, dai hku n rai, nang nan, ndai, cooperate galaw na, rau bungli galaw hku na, na tinang ma shang lawm ai hku na galaw ra ai. Hpa baw myit dum ai i nga, moi ngai music jawng lung jang, recital ngu ai piano tum ai shaloi, anhte video record yawng galaw ra hku rau. Professor ni amat jaw hpa hpa shu hpang de complain nga jang na matu yawng hkra video record galaw da. Ngu jang, nye na piano professor wa gaw galoi mung ahkyak jang she yawng lesson hpe lu da ngut nna, rau dung na yu, hta yu, hta yu, na na lata, running notes ni hpe i nang ndai, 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 na na ndai, ngai tsun sai, Handel hte ning ning rai na, noi hku dum mung nang ndai hku di nga, dai majaw nsen ni bai yu. Hpa baw tsun yu i nga, tinang hkum tinang video kayat da na bai yu shaloi wa, grai grai sharin la law. Ya anhte nkau sara ni mung ya mu video kayat taw nga i. Ndai hpe ya ngai bai yu re shaloi, aw, ndai gaw, na grai ahkyak ai gaw, ngai wa nsen wa shayawm gaw nga, dai majaw, Hkristu Yesu hta e ngu tsun ra wa, dai majaw, Hkristu Yesu hta e nga, hka n-gun lu mat nga, dai bai sharin la, hpang kalang gaw, dai gaw, nang gaw highlight hte ning re na, grai hkrang ma hku rai majaw, ya, lawt mayu ni gaw na hkum nang video kayat ai ladat hku na, ya nye na myit mang ai lam, dai ni kaw na gaw matsing hpang sai. Video kayat ai ngu gaw, ga shadawn tsun ai re. Ka da mai, hpung lang ai ni nuk gaw, ya hte shani ngai ning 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 re, n kaja galaw mat sai, ngai hkawng ka ka ka, shata htum ai shaloi na devotion gaw, ngai wa kai shakut ai re wa, ndai, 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 tinang hkum tinang record galaw na, shadum la ladat hku na, akyu hpyi ai hku, ya ngai Chyum laika hti ten nau n law lu, bat mi gaw hpa n law nga, yu dat, grau hti ra sai, kyu hpyi ten n law nga ai, grau hti ra sai, ndai record galaw na hkan nang ai shaloi nang grai Karai Kasang hte rau, Hkristu Yesu hte bungli galaw wa na re, ndai lam hpe anhte mu lu nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, 2023 ning de anhte lahkam sa wa shaloi, dai ni na Madu Karai Kasang mungga gaw, dingsa hpe la kau nna ningnan dagraw na matu re. Dai gaw anhte a sak hkrung lam, n kaja dum ai, nang chye nga, nang hpa baw n kaja ngu hpe, dai hpe la kau nna ningnan hpe lahkam sa wa ga, dai shaloi chyeju hte hpring ai shaning ningnan tai sa wa na re. Dai shaloi gaw anhte shi hpang de sa shaloi mahkra gaw Madu Yesu a wudang de sit sa ai hku nna, anhte sit sa rai majaw, Hkristu Yesu gaw anhte malap mali rai na tsang na, shi gaw ga shaka lusha poi hpe e, ga shaka ningnan hta anhte hpe grai tsawra ai hte, ndai wudang ntsa hta e jen hkam let, anhte yubak mara hpe raw ya sai hpe e myit dum nga na matu, ndai hpe dum na matu, ndai hpe a galaw nga mu, nga htet da hte maren, anhte kamsham ai ni, hkalup hkam la sai ni yawng, ga shaka lusha poi de sit sa shaloi, ngai hpe yubak ningsin htawng kaw na hkye la sai majaw, chyeju dum ai law, chyeju shakawn ai hpawng rai nga, chyeju dum ai hte muk hte tsabyi hpe hkam la na, ga shaka lusha hte sit sa wa ga, chyeju dum ai majaw ngai gaw alu mung jaw wa, alu gumhpraw sha n re, n kaja hpe mung kabai kau gwi wa, Hkristu a marang e shi tsawra myit hpe chye na mat ai hpang e, dai de lahkam sa wa na matu anhte ga shaka lusha hpawng de sit sa na re. Tsawra nu wa hpunau ni, dai ni dai na kaw na, 2023 de lahkam sa wa shaloi, palawng dingsa hpe raw kau saga, palawng ningnan hpe hpun let, kabu gara chyeju shakawn ai asak hkrung lam hta hkawm sa wa ga law.